Vatikanu hakarak fatin ba vizita Amu Papa Francisco, hakmatek no seguru ba sarani timoroan hotu. Kuarta-feira ne'e, governu hamutuk ho Igreja Katólika Timor-Leste hala'o enkontru ho delegasaun Vatikanu iha Sekretariadu Gabinete Apoiu Tékniku iha Motael, Dili. Hafoin enkontru, Arsebispu Metropolitana de Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva hateten, enkontru ne'e nu'udar enkontru ikus ho delegasaun Vatikana, hodi fó sai informasaun hotu ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, kona-ba preparasaun vizita Amu Papa Francisco nian. Ohin mak ami halo enkontru ikus ninian ho be delegasaun Vatikana ninian, ne'ebé konkluzaun ne'ebé halo ohin ikus ne'ebé mai fó uitoan informasaun, informasaun uitoan não, fó informasaun hotu ba taka enkontru ne'e ho ita-nia Exelénsia Primeiru-Ministru, ne'ebé dadeer halo enkontru ida-ne'e. I husi ekipa, liuliu ekipa Vatikana ninian fó uitoan sira-nia apresiasaun ba buat hotu ne'ebé sira haree durante tempu ida nia laran. I depois, iha ne'e ami taka enkontru ne'e. Ne'e duni ohin hanesan enkontru ida ne'ebé marka halo konkluzaun uitoan ba servisu hotu ne'ebé halo durante 2 dias nia laran, liuliu liga ho preparativus ba iha Nazaré nian. Depois husik hela buat ruma ne'ebé presiza hadi'a liután iha fulan 3 nia laran molok hakat ba iha Amu Papa ninia vizita. Sira-nia apresiasaun di'ak katak sira haree husi preparasaun lojístiku, termu seguransa, no parte para uma igreja ninian. Importante ne'e sira fó hanoin mai ita mak dehan, oinsá mak garantia katak Amu Papa nia vizita ne'e atu ema hotu-hotu sente duni katak Amu Papa nia vizita ne'e sai fatin ida ne'ebé hakmatek. Sira dehan ho Amu Papa dala ruma ita ladún preokupa, maibé oinsá mak sarani hotu-hotu bele sente fatin ne'ebé di'ak, hakmatek, ida-ne'e mak sira fó hanoin liu ba ita. Atu oinsá kria kondisoens hotu, atu ema hotu-hotu bele hakmatek didi'ak duni, hodi simu ida-ne'e. Entaun sira dehan ko'alia kona-ba Amu Papa lójiku, ita kuida nia tanba nia saúde, nia idade, buat ne'e hotu, maibé nia dehan buat ne'ebé importante liu mak ita timoroan sira-ne'e. Tanba ita mai barak, mai husi ne'e, atu mai Tasi Tolu ne'e, oinsá fatin ne'e hakmatek ba ita. Durante enkontru, ekipa delegasaun Vatikana apresia ho preparasaun Timor-Leste nian hodi simu vizita Papa Francisco, tanba haree husi preparasaun lojístiku, seguransa no igreja nian, katak ekipa hotu halo ona preparasaun ho di'ak no responsabilidade. Aleinde ne'e, ekipa delegasaun Vatikanu mós fó hanoin atu oinsá garantia fatin vizita Papa nian ne'e kria kondisaun hotu ho seguru no di'ak, atu sarani hotu bele sente hakmatek ho didi'ak. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.